Битарты Вячеслав фембӕлд Мичурины хъӕуы цӕрджытимӕ. Ӕмбырд сарӕзтой бынӕттон культурӕйы хӕдзары. Хъӕуы цӕрджытӕ нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ фӕсидтысты, цӕмӕй сӕм бынӕттон культурӕйы хӕдзар сцалцӕг кӕнынмӕ фӕкӕса. Битарты Вячеслав сын загъта, бӕстыхайы рацарӕзт фидӕн азы программӕмӕ кӕй бахӕсдзысты. Мичурины хъӕуы цӕрджытӕ бахъаст кодтой, доны аргъ бӕрзонд кӕй у, уый тыххӕй. Иу кубометрӕн бафидынц 140 сомы. Сӕрмагонд службӕтӕн ацы хъуыддаг аиуварс кӕнын бабар кодтой. Фембӕлды рӕстӕгмӕ ӕрдзырдтой хъӕуы фӕндӕгты тыххӕй. Республикон фӕндаггон комитеты хӕдзарады разамонӕг Солиты Тарел куыд загъта, афтӕмӕй сӕм ис проект иу миллиард ӕмӕ 200 милуан сомӕн. Битарты Вячеслав сын зӕрдӕ бавӕрдта, проект федералон программӕмӕ бахӕссынмӕ сӕм кӕй фӕкӕсдзӕн, уымӕй. Фембӕлды ма куыд загътой, афтӕмӕй хъӕуы скъола сцалцӕг кӕндзысты. Афӕдзы кӕронмӕ та дзы фӕзындзӕн ног рӕвдауӕндон. Иу лыггӕнинаг фарста ма, Мичурины ӕмӕ Къостайы хъӕуты астӕу светофор кӕй нӕй, уый. Афӕдзы кӕронмӕ йӕ сӕвӕрдзысты. Уымӕй уӕлдай ма Битарты Вячеслав фӕсивӕдӕн зӕрдӕ бавӕрдта, хъӕуы сын ног спортивон зал кӕй сараздзӕн, уымӕй. Да, не хватает в бюджете денег, но федеральный центр нам помогает. Главное, чтобы мы эти деньги не разворовывали, а использовали на те нужды, на которые они приходят в республику. И когда кто-то вам говорит, простым обычным гражданам, что нужно ему в карман положить деньги за то, чтобы справку какую-то выдал, то не надо этого делать. Я оставлю телефон от горячей линии. И буду рад, если мне будут звонить. Если кто-то вымогает взятки и так далее. Это не голословно я говорю. Мы должны против этих людей развернуть борьбу. И все те, кто приходит во власть, во главе со мной, должны работать на тот народ, который нам эту власть доверил.